Harjumaa Loode osas Pakri neeme läänerannikul asub Paldiski linn. Linnast Loodes asuvad hästi säilinud kindlustuste vallid, mis ehitatud 18. sajandi algusel. Linnaõigused sai Paldiski 1783. aastal. Elanikke on 800 ümber, kes tegelevad peamiselt kalapüügiga. Linna väärtust tõstab sadam, kuna see püsib jäävaba kogu talve. Peeter I ja Katariina II tahtsid kunagi kogu Pakri lahe sulgeda saarteni ulatuva tammiga. 1760. aastal töötas selle kava teostamisel ligi 3000 sunnitöölist. Nõukogude okupatsioon rajas Lõunasadama, millel korraliku puhastamise järel on perspektiiviga Eesti Vabariigi jaoks. Täna võeti üle sõjaväelinnak meie jäägrikompanii tarvis. Piirivalv on saanud omavaldusse Pakri poolsaare radarjaama. Üle võetakse Paldiski kaks sadamat peal- ja allveelaevade oma. Üle 40 aasta läks täna Eesti sadamalinnast Paldiskis teele esimene tsiviilveos. Aktsiaselts Vasalemma Kivi saadab Skandinaavia maadesse koorma killustikku. Nii siis Paldiski lülitub pisitasa Eesti majandusellu. Paldiski sadaman on läinud Tallinna sadama niisuguseks allstruktuuriks ja Tallinna sadam teda õietada juhendab siin ja nüüd ta on täitsa Eesti haldusalas. Eelkõige viis uue sadamaterminali loomiseni see, et juba seni oli palju reisijaid, kes tahtsid sõita Rootsi lühema ajaga. Regionaalminister Toivo Asmer arvab, et Tallinna sadamaraha paigutus mõjub ka Paldiski kui linna staatusele. Linna inimesed saavad seda tunda siin lausa iga päev. Nad loovad ju juurde siia töökohti, laiendavad infrastruktuuri osa ja see on ju tegelikult see jälle, mis toob ettevõtjad Paldiskisse. Paldiski Lõunasadamas ootavad plaasterdatud autod Eesti, Läti või Leedu automüüjatele kohale toimetamist. Paldiski konkureerib edukalt suurte Balti sadamatega autoäri osas, sest siia käivad ro-ro tüüpi laevad ja sadam ise on veel välja ehitamata, nii et autode jaoks on ruumi.